Beth gorau am y swydd I fi yw gweld plant yn datblygu hyder, cyflwyni pethau a just magu hyder a'n credu yn eu hunan. Yw'r peth mwy na unrhyw beth fydda i'n meddwl. I mi, mae'n fraint cael bod yng nghwmni pobl ifanc drwy'r dydd felly. Dwi'n gwybod ni'n gallu bod gyda oedolion drwy'r dydd bob dydd, ond gyda plant felly. Yr ail beth, bod nhw'n ymddiried ynddon ni felly, a dwi'n teimlo bod gen i berthynas da iawn gyda plant felly, a bod nhw'n gallu dod ata I felly. Dwi yn cael modd I fyw o fod gyda plant a'r disgyblion bob dydd. Ond rhaid cofio mae hi yn swydd anodd a heriol, ond mae'n beth ydych chi'n gael nôl I fi gan waith gwell. Y peth mwyaf o ran mwynhad ydy gweld pobl ifanc yn mwynhau pethau dwi'n ei gynnig iddyn nhw, pethau lle fysyn nhw heb wneud o blaen, a gweld gymaint o fwynhad maen nhw'n gael o hynny, a hyd yn oed wedyn ymuno gyda clwbiau.